temu razem z Igmarem Wilkistem wpadliśmy na pomysł, żeby zorganizować konkurs jednoaktówek po Śląsku. Myśleliśmy, że to będzie jednorazowa sprawa, że albo w ogóle nie wyjdzie konkurs, albo wpłynie kilka prac i właściwie nie będzie z czego wybierać. Byliśmy zaskoczeni, bo tych prac napłynęło kilkadziesiąt. W tym roku na konkurs napłynęło ponad 40 prac, pojawiły się nowe nazwiska i to takie mocne wejście miały. Mianowicie od razu zakwalifikowały się do tej dziesiątki najlepszych prac, które zostaną opublikowane w książce. Najlepszą pracą okazała się jednoaktówka Łukasza Buszmana, która w taki bardzo przewrotny sposób opowiada o ciekawych relacjach polsko-śląskich. Zieleni w Warszawie, chyba na ogródkach działkowych na Białołęce. Daj pozór, tak nie możesz gadać, przynajmniej oficjalnie. Ja wiem, że Warszawa to czarny punkt na mapie Śląska. Na drugim miejscu był monodram Grzegorza Sztolera, bardzo poważna jednoaktówka. A po wojnie bieda była, a ludzie też mieli więcej serca. Nie jako teraz. Trzecie miejsce Marcin Melon. Jego jednoaktówka fajnie pokazuje takie stereotypowe myślenie o Śląsku, o śląskich obyczajach, o śląskich kobietach. Erwin, naprawdę? Ja wiem, co mąż im czego szaca. Anna zakrywał oczy, oby chciała się zatruć podziemia. Konkurs Jednoaktówka po Śląsku łączy słowo pisane, literaturę, z teatrem i z kreatywnością. Pozornie może dziwić fakt, że firma Public Relations angażuje się w organizowanie konkursu dla dramatopisarzy. Pozornie dlatego, że przecież jednoaktówka, w ogóle teatr, to słowo, ale i scena, i obraz, interpretacja, więc warsztatowo to jest dokładnie to samo, co na co dzień dzieje się w agencji Public Relations. I dlatego właśnie tak konsekwentnie tę jednoaktówkę co roku organizujemy.